kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Si kakalit ng kisay iti kwarta nga iduldulin ka o salya bakit? Ay nawaw, saan maitlakay? No saan na si ka? Asino nga raw? Bilang man ay bagalakay. Ang mga no nagkamali ka lang, mate. Inulit-ulit ko abinilang. Ngam talaga ako rang tidwaribaw. Ay nawaw, amangan ki dino. Sa dino tayan na jadig na. Ay, remwarda iti gayim na lakay. Agsapul da ka na iti pagtrabahuan da iti sintro. Sigurado o ngay sumanan tinang kisay iti kwarta ay dundulin ka. Talaga na dya babay. Awan manak nakam na. Ay. Agkalma ka lang kaday lakay. Kasalaw kat parikot mo ti ipapaay ti anak na. No di na pala baliwan ti kas na nga aramid na. Ang mga no day tantaw ti pakaisagmakan na kunak manay. Napasensyakan abeshi, naladawak iti oras ang nagsaritaan ta. May sa oras ko lang ang naguray dito'y paradaan, bes. Nakabaybayag kamot unay ngamin? Pasensyakan nagdiskarti akpay ngamin iti pagpletek, iso naladawak. Kasano no agtudon tun malam? Sapay trabaho kun boarding house mo ti birukin ta ita. Ay, sorry talaga. Amukon. Ilibri ka iti plitem, tapno saan anapudot ti ulong kanyak. Saanan? Ay nawaw, adu ti kwartak ita. Kabaulak abayadan ti plitem. Agraman merienda ta, siya kun ti makaamo. Nangalaami ti kwartam. Basta adda Isumot day ta ti bagbaga ni Ma'am Aimee amakin kuko iti daytoy abar. Ay nawaw, kasla nakabutbutang matilangan na si ka. Shh! Di mo pigsaan ti saom. Kasanulaangan numanggag na ka. Saan ta maawat iti applyan ta trabaho no kasta. Na kayo ka ti bagbagan ni Manang Aimee nga apply di ti barko. Uwan, sir. Anya ti applyan nyo ngay? No siyak, kahera ti kayat ko, sir. No siyak mo't sir. Cashier mo't ti kayat ko. Mapagtalkan kayo kadimot lang. Yes Uwan, sir. sir. Oh, alam nyo ito'y listaan ti requirements. No makumpleto nyo data, kanawa nagbali na parikot, mangrugi kayon. Pumanaw ngamin tindwa akaherak inton o may alawas. Agyaman kami umay sir. Nasaya at magta nagawid kan si kadig na. Ay nawaw, kasangsangpot ko laang ang kastamot ng titono ti busis yo. Apay ka di ayatatang. Nagusaram beti kwarta kinupit mau. Kurta! Awan mat ti amok di tatatang. Saan manasak tul ulbudam? Talo tayo lang dito balay. Kat sika lang mati mahilig ng kupay. Basol ko man adagusan. Nabanbanugak ang nagsapol iti pagtrabahwak. Ngam kastapay laang mat ti ipasungad yo. Ay nawaw. Asino ko ba ito sa bali ang mangala? Sika lang mati kasta ti aramid na iti dito abalay. Bimalbalasangan ka kasta. Inton sumaruno ngamen, ilamang yo anasaya at takwar tayo. Tapno saan asyak ti papabasulan yo. Nalaing kauray ng aglibak. Di kay madanagan. Ta iti kabiitan a panawan, pumanawak matlaangan iti daytoy abalay. Agtrabaho kamin kini Mayra iti may sa abar ijay sentro. Anya ti kunam waldo lakay. Agtrabaho ni dignay ti may sa abar ijay sintraw. Isumat timbaga na itay. Ay nawaw, barpay mo lang mag.
Naimbag kumaano ada mamunay jay. Ni Mayra, agayem na ti kadwa na bakit. Kahit insubli na ka diti kwarta makinupit na. Di mat nga ron agput na. Ilibak na ba? Ay naapaw. Kasta ti ugali na. Kagtrabaho pa ilaang mo ijay sintraw. Daita nga raw. Ang mga no aramidin na ijay, ti kasi ti aramidin na diti balay. Kasarita man ti anak ta. Bimalbalasangan akupitan. Ay, wala kay. Kapilitan na kasaritak maday. Ay, nakababain mo ano kupitan na tipos na ijay. No kastaman ti aramidin na ay. San lang na bagi na ti ibabain na. Agraman pamilya tayaw. Maibabain mo tay. No kasta ti aramidin na. Agtrabaho ka mo gaya man. Dig na anak ko. Wo, nanang, di yumanan kontraan ti desisyon ko. Saan mo kiday? Nasayaat mo't no kasta. Adalang ti kayat ko nga ibagakin ka. No ti kwarta ni tatang ama pukpukaw ti ibagayo, awan ti amok dita. Salud-sudon nyo ni tatang amangan mo't no nalipatan na naigastos na gaya man. Saan na nasayaat nga aramid ti agkupay, anak ko? Nang runa, kebalasag ka. Day tamanan ti ibagbagak? Noan niya ti aramidem dito'y balay. Di mo ko ba naramidem ni Jairuar, anak ko? Laglagi pam. Saan nga amin na tao man nakaawat akas kada kami kun ni tatang mo? Amok ti aramidek, nanang, di nakisuro. Masa Paul, ama palagipan ka. Tanudad duma ka malipatan ba? Nariga, ti may sagma ka nakaw. Ay nawon, nangagkudaytan. Ulit-ulitan nyo mo't, makauma. Nagsakitan tila payag ko ang makangkangag it ibagbagayo. Kastoy magayam ti boarding house ta, Mayra. Apay, ada ka di parikot? Awan tinalawlawa. Ada angam nangingi na mo ti abang na. Ay nawaw. Ay, anusan ta pay laeng ditoy tinapateg, makatipid ta. Sana bale, tadudo ata laeng mat. Anya pa'y nga rod ngay. Ay, wan gayam. May sa laeng ti seled ta. Awan ko mati mangal ala iti saan na ako kwawan. Ay nawaw. Anyat pa nagkunam kanyak. Agtatakaw. Unay kan, Mayra. Kasla saan tamot nga agayim no kastalaan. Saan mo't apanawan ni Mayra ti koleksyon mi? Ay nawaw. Nasken a makapanunutak iti wagas. Tapno makakupitak. Digna, awan ka di ti aramidem? Sapay saksasangaripo ti kwarta ni Pus. Sigurado adi na madlaw no kisayak ta adumot dahi chay. Oy, digna! Ha? Okay ka lang ka di? Kasla nagunog mo ti pampanunutam. Ay, kwa. Pasensya kan Adala ang naunag apang panunutok. Ay, okay laeng. Ay, si kaman pa'y ti makaam mo ditoy. Bantayan pa'y laeng ti koleksyon. Tainak pa'y man iti CR. Sige, mapankan. Siya akong ti makaam mo ditoy. Pimanawan ti gayim ko. Mayat ti taymeng. Ikagarak nga itinag ti nakaikargaan ti kwarta. Intun kuhan, pidutek. Ilamong ko iti sapatos ko ti daduma. Tapno saan ang maala iti CCTV ni sir. Maysa. Dua. Talo. 3,000 maggayam. Dakkel matenday ito Nukas to yung inal daw, ay, makaurno nga kadagos. Tigna, nangalami ti day dako ta. Ay nawaw, adda ka maggaya man, Mayra. Nagpartak kan nagdigos. Sa anak pa'y anak kadigos. Pila mo't ngamin ije banyo. Kat ano ti makipila Di mo pa'y mo't sinungbatan ti saludsod ko. Nangalami ti kwarta bilbilangem. Kat kwartak alangan mo't akwartam. Di ko nam kanyak. Naibuson ti paket manim. Saan tayo pa'y mo't na nagsweldo? Awanan ti ado asaludsod. Ikan ka iti 500 tapno di mo mat ko na.
Anya? Anya ti imbagadakin ka aya. Tibilin ti may sa katrabawan ta. Kat mapanta dito ayan ni sir. Di na imbaga no, apay? Ay nawaw, apay kas madanagan ka. Ni, agkalkaling itan ka pa yan. Ni sir laang matday jay. Saan Anya ko matipagdanagak ngay. Anda kayo magkaya man. Sumarang kayo Pinaayabanda kami kanumot, sir. Apay ka di. Itan ko ti sweldo yo iti dua lawas. Ay, kunaklakit din no amunan. Na ito iti paraken ka, Mayra. Agyaman ako na sir. Na ito man ti paraken ka, Digna. Agyaman naklaunay, sir. Ala, saysayatan nyo ti trabaho yo. Tapno dakkel tumanan ti sales tayo. When sir? Agsarita taman pa Mayra. Maipapanitian niya sir. Sigurado kayo kadi. Ala ito lang ti sales yo ita alawas. When sir? Nay, apay ay. Kahit itid ko lang ti sweldo hindi napalabas sa lawas. Ngam dakkel matan ti bimabaan ti sales tayo. Ay, diyak ka mo sir. Amangan met, nukupitan na kon. Ay nawaw, saan na sir? Sa anak mo't ngagtaktakaw? Diyan ka duwamngay. Diyak ka mo sir. Diyak pa'y nakita, kinupitan na kayo. Sigurado ka kadi iti magbagam? I-review ti CCTV. Okay lang sir. Uray i-review yu ti CCTV. Awan pagdanagak. Tawan mo ti basol ko sir. Anya ti imbaga ni Busken ka, Mayra. Mas daaw nga rod. Apay ka no, aday jay laang ti koleksyon ta. Anya? Ti kunana pa'y itay kat i-review na ka no ti CCTV. Ay nawaw, imbaga na day ta. Wen, no siya, naturudak mo't anang ibaga awen. Siyempre, confident da tao. Tawan mo't ti aramid ko adakes. Confident ko nam Kat, sumot laang Anya pa'y ti daddo mga imbaga ni sir. Dadya lang mo't. Asino ti butbut ngen na. Ar-aramidok mo't anasaya at ti trabahok ditoy. Ay, nawaw. No kasta nga rod. Nasken apumanaw akon iti daytoy a lugar. Sakbay ang maamuan ni sir ti kalukwak. Oy, digna. Napaulay magkamot. Ay, kwa. Adala ang tinalagip ko. Ay, nawaw. Anya to orasan digna. Agriing ka ditan tama nga no makaungot ni sir no mala daw ta. Sapay agalas 4 niti malam. Tibilin na kat alas 5 nga adata ijay. Sa anak pa'y asumurak ita. Ne, apay ngay? Ay, maditirik nak, Mayra. Kaslaag sakitak matan. Ala, santa mo't anatugduan idi kalman. Jak nga rod amo. Naurnong san ang bandog. Si kapay laang man ti makaamo nga agpalawag kini sir. Ala, kahit anya nga iti bagak. Ibagam ama sakitak. Sumrekak tulat tano maimbaga na. Sa dinutayan ni Miss Kupitan, Miss Kupitan? Sino day jay, sir? ti balasa nga kadwama. Ala, saan na Kupitan ti apelyedo ni Digna, Sir James? Kupitan kunak. Takinopik naman ti daduma selsyo. Anya? Tunggalawan ka kat iranan na ti agibulsa. Tingkunanan siguro kat saan na makita iti CCTV. Malas na lang, tatalo ti CCTV iti counter. Di na may lamang ti kalukan na. Ay, kwa, sir. Ay, awan amok dita, Ken, sana sumrek ni Digna ita, sir. Tamad madi ka no tirik nana. Anya? No, kaya't yung makasarita ti gayem ko. Mapan kailangan iti pag-abangan minton bigat. Mapan kayo iti agsapa, sir. Nanang! Nanang! Mabitlay! Ay, Digna, anak ko. Ay, nanang. Nagawidak ta si maduta kon nga agtrabaho. Anya? Naimbaglaangan ata ada tinagbiyahe oray rabi eh. Iunay kan. Mabalin mo ngayon ton bigat nga agawid ka.
Agbibiyahe ka ka amo marabi ay. Wanaw. Ada kalukwan ngay naramid mo jay. Isuha na lagip mo, tinagawad, ha? Awan, ninanang mo't. Pastor kanak man kiti. Naglamot di tirwar. Ay nawaw. Apay anang biyahe na taatao kahit rabiin bakit. Dayta nga rod ka, lakay. Amangan mat no ada kalukwan ngay naramid na ijay. Sapay la kumaatawan. Sapay awan kontakta iti gayem na. Ikararag talata nga awan ti inaramid na adakay. Kabayatan ti pa nagtrabaho na ijay. Kita kilangan na kasla adda pagdandanagan na. Ay. Kasaritam tulangan inton agsapa lakay. Adda lang maamwak dakas na itadig na kanya. Agkalma ka lang lakay. Amangan nagkaromantian na yung dita. Ay nawaw, awan mo tindag iti gamit ni Digna dito'y pag-abangan mi, sir. Nukasta, pimanaw tingay mo. Wen, sir. Nalaing na niya babaya. Intarayan na kit din ti kalukwan na. Ala, pasensya kayon, sir. May salang tinugaryo. Saan ka di? Wen, sir. Nukasta nga ron. Isurong kanyak ti balay na. Sigurado ang nagawid na jay. Sigurado kayo kadi, sir? Wan, sa anak ngagsardeng aging asumbatan na ti baso na. Kat no di mo kayat ti may raman iti kalukwan ti gayem mo. Tulungan nak. Isurom ti ayan na. Dito'y lagayam ti ayan mo Digna. Kapitan? Sir? Mayra? Di ko nam siguro kat may tarayam ti basol mo. Diyak kaya ti maibalod, sir. Masyan kayo kumakanyak. Pasensyakan. Ngam awan kaasik iti tao akas tati galad na. Inutak abayadan ti kinupit ko akwartayo, sir. Awanin maramidam tayo di manda ka. Isungaro da kadwag ni Kapitan. Agasam na ita. 25 mon ngam kastapay lang tar aramidam. Di kalamas yan kanag iti dadakal mo. Pasensya kan, friend. Traitor ka? Diyak kaya ti mairaman, Digna. Inaramid ko lang no anya ti maiparbeng. Kasanon no maibaludak, Saan nga min anasaya at tikas diyang inaramid mo, friend? Naimbaglaangan, tada CCTV. No awan, ay amangan no nairamraman akon. Di ka nagpakpakita kanyak. Kagura ka, Mayra. Nanang, tatang, diyak kaya ti maibalod. Daita tiga puna ano apaya kanayon na kaabagbagaan. Di mi kaya ta may sagmak kaaling na. Ang anya tinaramid mo. Pamilya tayaw, timbabain mawanakaw. Anyan tulagan, ti panunutan ti sa balitao. Ay nawaw, napatagpaylaan kada kayo ti ibaga ti sabali a tao. Di kag sao iti kasta. Kanayon kaabagbagaan inay. Natangken ti ulam. Inaramid mo lata ti kay kayat mo. Ay apaw, balasang kan anak ko. Iti kasta edad mo, kaambong kumamutan ti hustaw kansan. Tatang, nanang. Numasa Paul, amabalod ka, tapno agnakam ka. Ano sam, anakaw? Di ka kabaila na bagbagaan. Tauray da kami adadakil mo ka di mo ipang pangag. Ita, ay ka lintagan natin mang korektar iti kamalay nga ramid mo. Ay nawaw! Di ka agbalin anatangken. Ipangag mo dagiti dadakkel mo. Dati pa magbagada ti mangiturongken ka itinasaya at amasakbayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.